תורה האט מען די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון ר' מאיר פעלדגרוב שליט"א רעדן הלכה ואגדה, הרב פעלדגרוב שליט"א. די וואך פרשת בשלח, שבת שירה, חמשה עשר בשבט, יציאת מצרים, קריעת ים סוף, שטייט אין חידושי הרי"פ זכותו יגן עלינו אז מען דארף די ענינים און די סדרות לערנען אזוי ווי מ'לערנט שווערסטע סוגיות צו רעדן פון א חידושי הרי"ם דער גרויסער מח דער דיוק שבראיה און מען דארף אריינלייגן מח און כח אויב די תורה הקדושה האט געפונען פאר נויטיג איבערצוחזר'ן די מצ ענין פון יציאת מצרים און אזויפיל מצוות וואס איז פארבינדן מיט יציאת מצרים, ווי ס'איז באקאנט דער רמב"ן סוף פרשת בא לעצטע וואך, ער איז מסביר דער ענין פארוואס אזויפיל מצוות האט די תורה פארבינדן מיט יציאת מצרים, זאגט ער ועתה אומר לך כלל בטעם מצוות רבות, איך וועל דיר זאגן א כלל אין די טעם פון אסאך מצוות. הנה מעת היות עבודה זרה בעולם מימי אנוש. פון ווען אן ס'האט אנגעהויבן צו עקזיסטירן דער קאנצעפט, דער געדאנק פון עבודה זרה אויף דער וועלט, און דאס האט זיך אנגעהויבן ביי די טעג פון אנוש, החלו הדעות להשתבש באמונה, האט זיך אנגעהויבן צו זיין די פארשידענע פארגרייזטע דעות אין אמונה. טייל האבן כופר געווען בעיקר ואומרים כי העולם קדמון, זיי האבן געלייקנט אינגאנצן אז דער באשעפער האט באשאפן די וועלט, און זיי האבן געזאגט אז עס איז אלעמאל געווען א וועלט. כחשו בהשם, כחשו בהשם ויאמרו לא הוא, זיי האבן געלייקנט אין אייבערשטן און געזאגט אז עס איז נישטא חלילה קיין באשעפער. הייליגע בארדיטשובער. די פרסים זאגן, די מצריים זאגן, אז זייער גאט איז א גאט, ניין זאג איך דיר, און אזוי ווייטער, די מינים אפיקורסים זאגן זיך עס איז נישטא קיין גאט, יא זאג איך דיר, און איך לייג מיר צו צו זיין יתגדל, יתקדש, קדש פון הייליגן בארדיטשובער'ס קדש, דער הייליגער רמב"ן ס'איז געווען אזעלכע פון די טעג פון אנוש האט אנגעהויבן צו ווערן די השתבשות הדעות. אזעלכע זאגן ס'איז אינגאנצן נישטא קיין בורא עולם, טייל האבן געגלייבט אז ס'איז דא א באשעפער, נאר זיי האבן מכחיש געווען בידיעתו הפרטי, זיי האבן נישט געגלייבט אז דער אייבערשטער ווייסט וואס בפרטיות וואס טוט זיך דא אויף דעם וועלט, היכא איכא קל ויש דעה בעליון, דאס איז די תהילים. טייל האבן מודה געווען צום באשעפער, זיי האבן מודה געווען אז דער באשעפער ווייסט וואס טוט זיך דא אויף דעם עולם. נאר ומכחישין בהשגחה, זיי האבן געלייקנט אז דער בורא עולם קוקט זיך אום אויף די וועלט, ויעשו אדם כדגי הים, אזוי ווי א פיש, אמת איז איצט ווייסט מען אז אויף א פיש איז אויך דא אויף א בלעטעלע דא השגחה פרטית, אבער ס'איז דא רבים גדולים וטובים די חינוך אז דער רמב"ם אויך אזוי און די ספר המועד האלטן אז נאר אויפן מענטש איז דא השגחה פרטית. איז זיי האבן געזאגט אז חלילה אויפן מענטש איז נישטא קיין השגחה, שלא ישגיח קל בהם ואין עמהם עונש או שכר, נישטא קיין שכר ועונש. יאמרו עזב השם את הארץ, יא, באשעפער האט באשאפן די וועלט, ער ווייסט וואס טוט זיך אויף די וועלט, אבער עס איז צו א קליינע וועלט אז ס'זאל זיין ווערט פארן אייבערשטן ער זאל פעיען אטענשאן און קוקן וואס טוט זיך דא אויף די וועלט. און מיר ווייסן דאך. מיר זאגן דאך אין הלל אין תהילים זאגט דוד המלך מי כהשם אלוקינו המגביה שמות המשפיל לראות בשמים ובארץ די גוים וואס האבן געלייקנט אין השגחת הבורא זיי האבן געגלייבט יא באשעפער איז זייער גרויס אבער אזא קליינע וועלט קליינע מענטשעלע, דארפסט זיך אומקוקן, דער באשעפער, דער גרויסער באשעפער האט נישט עפעס אנדערש צו טון, קוק אויפן קליינעם מענטש. חלילה. זאגט ער ניין, ביים באשעפער איז נישטא קיין גרויס און קיין קליין, דער אלטער רבי דער בעל התניא נשמתו עדן האט אמאל געזאגט אין א גרויסע בנין איז אדורך גיין א קליינע בנין, דאס איז א גרויסע גארנישט און דאס איז א קליינע גארנישט, לגבי דעם באשעפער איז נישטא קיין גרויס, אויף וואס קוקט יא דער אייבערשטער זיך אום? ס'איז דא עפעס א זאך וואס איז גרויס לגבי דעם אייבערשטן? קיין ערך. ניין, באשעפער איז נישטא אזא זאך ווי גרויס, און איך מיין נישטא אזא זאך ווי קליין. השווה משווה קטן וגדול. דער הייליגער רמב"ן, וכאשר ירצה אלוקים בעדה או ביחיד, אז דער באשעפער וויל א עדה, א געמיינדע, אדער א יחיד, ער ווייזט ארויס א ספעציעלע אהבה צו א יחיד, ויעשה עמהם מופת ושינוי מנהגם שלא היה מטבעו, דער באשעפער באווייזט דא צו א אויסטערלישע זאך, גארנישט ווי די וועלט מנהג העולם איז, א היפך הטבע, יתברר לכל ביטול הדעות האלה כולן, ווערט ברור פאר יעדן איינעם אז די אלע דעות איז גארנישט מיט נישט, כי המופת הנפלא מורה שיש לעולם אלוקה מחדשו. דער וואונדערליכער וועלט מופת ווייזט אז די וועלט האט א באשעפער וואס איז מחדש די וועלט. אויב אויב דער באשעפער קען באווייזן א מופת, מהפך זיין די טבע, וועט ער זיין ער האט באשאפן די וועלט. דער וואס האט באשאפן די וועלט, דער קען מחדש זיין די וועלט. אין די צייט שבתי יודעלעוויטש זכרונו לברכה, דערציילט ער, נישט רב שבתי, רב שלום שוואדראן, דערציילט ער אז דער מירער ראש ישיבה רב חיים שמואלעוויץ זכרונו לברכה איז אמאל געזיצן פסח ביינאכט ביים סדר, און האט געהאלטן אויף די שויס א קליין יונגעלע פון 5 יאר אלט, האט ער מקיים די מצוה ואהבת והגדת לבנך, און דערציילט די יציאת מצרים, די אלע ניסים ונפלאות, שטייט אז עד שתחטפנו שינה, ביז ס'כאפט אים שלאף דארף מען האלטן אין איין רעדן פון די זאכן. דער בריסקער רב זכרונו לברכה וועלוול פלעגט זאגן, אויף צו זיין ביינאכט שבועות איז נישט קיין גמרא, נישט קיין הלכה שולחן ערוך, שטייט אין די תורה, מגן אברהם ברענגט עס געמאכט על פי קבלה. אבער פסח ביינאכט ביים סדר עד שתחטפנו שינה, דאס איז א תוספתא, נישט קיין בבלי, אבער א תוספתא פון א ברייתות, די גאנצע גמרא איז דאך פול מיט ברייתות און תוספתות, רבי חייא ברבי אושעיא, און אזוי ווי פסק'נט שולחן ערוך, האט ער זיך געוואונדערט פארוואס מענטשן טוהן דאס אביסעלע מזניח זיין, על כל פנים, רבי חיים שמואלעוויץ איז אוודאי מקיים די הלכה עד שתחטפנו שינה. איז דאס קינד דערציילט ער די 10 מכות דם צפרדע כינים וכו', מען קומט אן ביז קריעת ים סוף. זאגט אים רבי חיים דער מירער ראש ישיבה, הער זיך צו מיין קינד, איך וועל דיר דערציילן וואס איך האב געהערט פון מיין טאטע, מיין טאטע פון זיין טאטע פון זיין זיין טאטע פון זיין טאטע, ביז די דור פון יציאת מצרים, אז מען איז ממש געגאנגען אין ים ביבשה, און מען האט און דארט איז געוואקסן אזוי שטייט אין מדרש די פארשידענע ערליי פרוכטן, מען האט אראפגענומען די תפוחים עפעלעך, הערסט מיין קינד, זאגט ער פאר דעם קליינטשיגן, ווער עס האט געוואלט א עפעלע האט געהאט אן עפעלע, א יונגעלע וואס האט געוואלט א פיטש האט ער דערלאנגט זיין האנט און תיכף האט ער געהאט א פיטש, איינער האט געוואלט טרינקען וואסער האט ער געטרינקען אויסטערלישע שיינע גוטע וואסער, ריינע וואסער, געוואלדיג! יציאת מצרים קריעת ים סוף, במים להם חומה מימינם ומשמאלם, די רצפה איז געווארן אינגאנצן אויסגעטריקנט און די וואסער איז געווארן הויפענעס פון וואסער פון ביידע זייטן. דער טאטע ר' חיים שמואלעוויץ דער מירער ראש ישיבה מערקט אז דאס יונגעלע ווערט נישט נתפעל. ר' חיים שמואלעוויץ איז געווען א געוואלדיגער בעל מסביר, און ער פרובירט עס אראפצולייגן אויף קליין געלט פאר דעם קליינטשיגן, דאס קינד הערט און כאפט נישט קיין התפעלות. ריכטיג איז א קליין יונגעלע סך הכל פון 5 יאר, אבער ער איז געווען א שמואלעוויץ, א קינד מיט א שכל, מיט הבנה, מיט א כשרון. פרעגט אים דער טאטע, קינד האסטו געהערט? זאגט ער, יא איך האב געהערט. האסט אויך פארשטאנען? יא איך האב אלסדינג פארשטאנען. נו פרעגט ר' חיים ווי איינער וואס וואונדערט זיך און דו ביסט נישט, דו כאפסט נישט קיין התפעלות? הייבט זיך אויף דער קליינטשיגער די אויגן מיט בושה, איך ווייס נישט וואס דער טאטע וויל. געהערט? איך פארשטיי נישט, זאגט ער דאס יונגעלע, וואס איז דער פלא? דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ער האט באשאפן די ים, ער האט באשאפן די טריקעניש, נו וואס איז די פלא אז דער אייבערשטער קען מאכן פון א ים יבשה און פון א יבשה ים? וואס איז די התפעלות? טאטע איך פארשטיי נישט. ער וואונדערט זיך וואס דער טאטע פארשטייט נישט. יא, א קינד א בעל כשרון, אז דו פארשטייסט אז דער אייבערשטער האט געמאכט די יבשה, און דער אייבערשטער האט באשאפן דעם ים, פארשטייסטו אטאמאטיש אז ס'איז גארנישט שווער פאר דעם באשעפער צו מאכן א חליפין, צו מאכן פון א יבשה ים און פון א ים יבשה. דאס קינד איז דאך גערעכט, הפלא ופלא, ס'איז פשוט לאגיש. פרעגט זיך די שאלה, וואס איז טאקע די אויסטערלישע התפעלות פון קריעת ים סוף? נאר די זאך איז אזוי, ר' שלום שפאדראן האט געזאגט אזוי, נאך די מעשה מיט דעם ר' חיים שמואלעוויץ יונגעלע, דער באשעפער האט באשאפן די וועלט פאר 5700 און עיין שנה צוריק, און נאך און נאך די טעג ביז יעצט. י"א שבט האט געהאלטן צו וואס צו גענוי י"ב שבט. י"א? יא. ווי דער אייבערשטער פירט די וועלט בדרך הטבע בכל עת ובכל שעה. ס'איז דא א הנהגת הטבע וואס די וועלט גייט אין א טבעיות'דיגן וועג, טאג טעגליך אן א שינוי. היינט צופרי האט אויפגעשיינט געשיינט די זון 7:10, איך ווייס נאך אפאר סעקונדעס, און מ'האט דאס געקאנט וויסן פאר 5000 יאר צוריק אז היינט וועט דא אין ניו יארק זיין די נץ החמה אין די זמן וואס ס'איז געווען. און אזוי אין די גאנצע וועלט. אן א שינוי. ווען מאכט יא דער אייבערשטער שינויים? ווען מיר זענען זוכה. אז דער אייבערשטער וויל ווייזן פאר זיינע קינדער, יא, עטץ אידישע קינדער זענטס למעלה מן הטבע, איך מאך פאר אייערטוועגן שינויים אין די טבע. דאס האט הקדוש ברוך הוא געוויזן ביי יציאת מצרים. דער בורא עולם האט גענומען דעם ים פון די זייט און פון די זייט, באשעפער האט עס איבערגעפירט, ער האט איבערגעפירט די אידן, המעביר בניו בין גזרי ים סוף, די גמרא ברענגט אין חגיגה און יומא, אז ווען אידן זענען געגאנגען עולה רגל זיין די ג' רגלים, איז געקומען מיליאנען אידן צוזאמען, געווען איינע פון די ניסים מעולם לא אמר אדם צר לי המקום שעלו לירושלים, צום סוף זאגט די תשובות, נישט פשט אז ס'איז געווען זייער ברייט, נאר ביי עומדים צפופים שטייט ומשתחווים רווחים, בשעת מ'האט זיך געביקט איז געווען space צווישן איינעם און אנדערן, און מ'פארשטייט אין די ספרים אז מ'זאל נישט הערן איינער דעם צווייטן ווי ער זאגט וידוי, ער זאגט וידוי, מ'האט זיך געביקט האט מען געזאגט וידוי זאל נישט הערן ווי זיך עס איז באדערט. אזוי איז געווען עומדים צפופים, געווען צוזאמגעשטופט, סופר זאגט דארט אין די תשובות, מ'וואלט אוועקנעמען די שכר פון שטופן. אגב דבי כלה דוחקי זאגט די גמרא די שכר פון גיין פאר א דרשה וואס מען שטופט זיך איז נישט אזוי באקוועם. נאר דען מעולם לא אמר אדם צר לי המקום שעלו לירושלים קיינער האט נישט complained קיינער האט זיך נישט אפגערעדט ס'איז מיר צו ענג. און פשוט אז מ'האט געזען אזא התגלות איז שוין גארנישט מ'גייט צוריק גיין צו גוטע אידן צו ערליכע אידן צו צדיקים. געפילט אזא אזא געשמאק אז ס'האט נישט אינטערעסירט די שטופעניש. איז איינע פון די ניסים וואס איז געווען, זאגט די גמרא, ווען די עולי רגלים האבן זיך צונויפגעזאמלט אין ימים טובים, האט מען ארויסגענומען דעם לחם הפנים, און מען האט געזאגט, און מען האט געוויזן, זאגט די גמרא, ווי איז דער לחם הפנים איז חם, אזוי הייס, אזוי ווי דער טאג וואס מען האט עס ארויפגעלייגט אויפן טיש, אויפן שולחן. תוס' זאגט אז מ'האט געזען ארויפגיין פארעך, אזא אייט, אזוי אזוי א רויעך, א פארעך ווי בשעת ס'באקט זיך און ס'איז זייער הייס. 7 טעג שפעטער האט מען דאס געזען מיט דעם זעלבן פרישקייט. פארוואס? כאילו מ'האט עס די רגע אפגעבאקן. פארוואס האט מען געדארפט די אייבערשטער מאכן אזא נס, און אז מ'האט יא געמאכט א נס, וואס האט מען עס געדארפט ווייזן פאר אידן? זאגט די גמרא, מ'האט געזאגט פאר אידן ראו חיבתכם לפני המקום, זעהטס ווי דער הקדוש ברוך הוא האט אייך ליב, זעהטס ווי ווייט דער אייבערשטער האט אייך ליב, אז צוליב אייך האט דער אייבערשטער משנה געווען סדרי בראשית אין בית המקדש. אט דאס איז געווען דער חידוש ביי קריעת ים סוף. בעצם איז דאס קינד גערעכט, דער קליינער שמואלעוויץ יונגעלע, טאטע וואס ווינדערסטו, וואס כאפט נישט קיין התפעלות? גרויסע זאך, א big deal, זאגט מען אמעריקע, אז דער באשעפער האט באשאפן דעם ים, קען ער טון מיטן ים וואס ער וויל. דער חידוש איז נישט דער עצם זאך וואס דער אייבערשטער קען פראווען ניסים, דאס איז קיין חידוש נישט. דער חידוש איז אז דער אייבערשטער ווייזט אונז פאר אונז כדי צו ווייזן זיין ליבשאפט צום אידישן פאלק. און בעיקר, ווי דער הייליגער רמב"ן דא זאגט דא, אז ווען דער אייבערשטער וויל א עדה אדער א יחיד, און ער מאכט מיט זיי א מופת בשינוי מנהגו של עולם בטבעו, די גאנצע נאטור ווערט פארענדערט, ווערט נתברר לכל ביטול הדעות האלה כולם, ס'ווערט אז ס'ווערט בטל די אלע השקפות און די פאלשע דעות כוזבות. כי המופת הנפלא מורה שיש לעולם אלוקה המחדשו, אז דער באשעפער איז משנה די טבע פון ים ווערט יבשה ויבשה ים, ווייזט עס אז דער באשעפער האט באשאפן די וועלט, די ים און די יבשה, ממילא קען ער טון מיט די וועלט וואס ער וויל. און דער אייבערשטער ווייזט אז ס'איז יודע, ער ווייסט וואס דא טוט זיך אויף די וועלט, און ער ווייזט אויך אז ער איז משגיח און ויכול, ער איז א כל יכול. און אז א נביא, זאגט דער רמב"ן, וכאשר יהיה המופת ההוא נגזר תחילה מפי נביא, אז א נביא איז פאראויס געקומען און געזאגט איר זאלט וויסן ס'וועט אזוי און אזוי זיין, יתברר ממנו אות אמיתת הנבואה, כי ידבר האלקים את האדם ויגלה סודו אל עבדיו הנביאים ותתקיים עם זה התורה כולה. דאס אפילו ווען דער נביא וואלט נישט פאראויסגעזאגט וואלט מען געזען די אלע ענינים, אז דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, דער אייבערשטער ווייסט וואס טוט זיך אויף די וועלט, ער קוקט זיך אום אין די וועלט, און איז א כל יכול. אבער אז דער נביא זאגט פאראויס וואס וועט זיין, און אזוי איז טאקע געשען, איז דאס מברר די אמיתיות הנבואה. דעריבער שטייט ביי די אלע מופתים זאגט דער רמב"ן למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. דאס ווייזט אויף די השגחה זאגט דער הייליגער רמב"ן, ער קוקט זיך אום אויף די וועלט. ער לאזט נישט איבער די וועלט למקרה עולם כמנהגו נוהג. נאר עס פאסירט חלילה אזוי ווי עס איז געשען אין האיטי אין איין סעקונדע דארטן א הונדערטער טויזענטער מענטשן וועקט מען זיך אויף. למען תדע כי לה' הארץ זאגט דער רמב"ן דאס איז ענין פון חידוש הבריאה אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט כי לה' הארץ ער האט זי באשאפן מאין און ער טוט מיט די וועלט וואס ער וויל. בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ זאגט דער רמב"ן דאס ווייזט אז דער אייבערשטער איז א כל יכול ער איז א שליט בכל. ווייל אין די אלע זאכן האבן די מצריים געלייקנט אדער מסתפק געווען, געצווייפלט. איז די אותות און די מופתים הגדולים זענען עדים נאמנים באמונת הבורא ובתורה כולה. ובעבור, היות זאגט דער רמב"ן, הקדוש ברוך הוא לא יעשה אות ומופת בכל דור לעיני כל רשע או כופר, דער באשעפער באווייזט נישט אין יעדן דור אזא אות ומופת, ווען א רשע אדער א כופר זאגט אז ס'איז דא א באשעפער זאגט לאמיר זען יעצט א קריעת ים סוף, לאמיר יעצט זען א מעמד הר סיני. דער באשעפער טוט עס נישט, ער כאפט נישט קיין התפעלות פון די רשעים אדער די כופרים, זאגט נאך אז סאלאנטער איז אמאל געווען אין א אכסניא, דארט זענען געווען שוואכע אידן, אבער נעבעך אזוי נישט אזעלכע שטארקע אידן, וואוילע אידן, אבער זיי האבן געדארפט אביסל חיזוק אין אמונה, און אזוי רעדנדיג צו זיי געזען אז מען דארף זיי געבן חיזוק, מען זעט נישט קיין אויסטערלישע זאכן וואס מען האט אמאל געזען, און דארט איז געווען, האט ער געזען א דיפלאמע, איינער פון די קינדער דארטן פון דעם בעל אכסניא איז געווען א מציון און האט געקריגן א דיפלאמע אין מוזיק, און ער איז געווען אין פארשידענע אקעדעמיס דארט, מוזיק אקעדעמיס, זאגט ער דאס איז אזוי, ער קען אזוי גוט שפילן מוזיק, לאז ער יעצט שפילן פאר מיר, אז נישט גלייב איך נישט. רופט זיך יענער אן דער בחור, נו, איך פאר יעדן איינעם וואס וועט טשאלענדזשען מיר און זאגן איך מאן יימר אז דו קענסט נישט שיין שפילן מוזיק וועל איך דארפן איבערצייגן מיין קענטעניס, איך האב דאך דא די דיפלאמעס פון גרויסע אקעדעמיס וואס זיי ווייזן אז איך אז איך בין א מצוין, איך האב איך קען זיך די פאך גוט. אבער צו זיין רבי מיט נו אויב אזוי דער באשעפער האט גענוג איבערגעצייגט במשך אזויפיל דורות אזויפיל ניסים, אז מען דארף נישט ווייזן יעדעם יעדן דור אזעלכע זאכן, הגם ווען מען קוקט זעט מען דאך, אבער מען רעדט דאך אזעלכע אויסטערלישע זאכן איז נישט בכל דור זאגט דער רמב"ן באווייזט נישט דער אייבערשטער. דעריבער האט דער אייבערשטער אונז געהייסן טון שטענדיג זכרון ואותות וואס אונזערע אויגן האבן געזען, און זאלן עס איבערגעבן צו אונזערע קינדער, און זייערע קינדער צו זייערע קינדער, און זייערע קינדער לדור אחרון, און די אלע מצוות איז פארבינדן מיט יציאת מצרים, ווי דער הייליגער רמב"ן רעדט דא ארום אין זיינע זיסע רייד. איז דער ענין האט זיך אנגעהויבן זאגט דער הייליגער רמב"ן ביי דור אנוש, באקאנטער רמב"ם אין הלכות עבודה זרה, בימי אנוש אזוי פאנגט אן דער רמב"ם הלכות עבודה זרה בימי אנוש טעו בני אדם טעות גדול, און אנוש אליין איז געווען פון די וואס האבן געמאכט די טעות, זייער טעות איז געווען הואיל ואלקים ברא כוכבים אלה האבן זיי געזאגט, דער אייבערשטער האט באשאפן די שטערנס און די גלגלים צו פירן די וועלט, און דער באשעפער האט זיי געגעבן אין הימל און האט זיי געגעבן כבוד, דאס איז כדי אז זיי זענען אזוי גרויס, דער מענטש איז אזוי קליין, די גאנצע וועלט איז אזוי קליין לגבי די הויכע גרויסע שטערנס, און זענען זיי ראוי מען זאל זיי. לויבן און געבן כבוד, און דאס וויל דער אייבערשטער, אזוי ווי דער מלך וויל מכבד זיין, און זיך וויל מען זאל געבן כבוד פאר זיינע שרים. האבן זיי אנגעהויבן צו בויען פאלאצן פאר דעם, פאר די אלע שטערנס וכו'. באריכות וועל מיר נישט ארויסזאגן דעם גאנצן לשון, אבער נאכדעם איז געווען ביז מ'איז געקומען צו א טעות און מ'האט געמיינט אז חלילה ס'איז נישטא קיין באשעפער, באריכות דער רמב"ם, כיוון שארכו הימים נשתכח השם הנכבד והנורא מפי כל היקום ומדעתם, מ'האט פארגעסן אינגאנצן אז ס'איז דא א בורא עולם וועלט, קודם האט מען געוואוסט אז ס'איז דא א באשעפער, ווייל מ'האט געגלייבט אז דער אייבערשטער האט געגעבן א כח הנהגה האט ער איבערגעגעבן פאר די מזלות, אבער בהמשך הזמן האט מען אינגאנצן פארגעסן אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. ולא הכירוהו, מ'האט גארנישט געקענט און אנערקענט אז ס'איז דא א באשעפער. ונמצאים כל עמי הארץ, די נשים די קטנים האבן נאר געוואוסט די צורה די געטשקע פון האלץ און פון שטיין, און צו דעם האבן זיי זיך געבוקט. ס'איז נאר געווען, זאגט דער הייליגער רמב"ם, צור העולמים, אבל צור העולמים, לא היה שום אדם שהיה מכירו ולא יודעו, אלא יחידים בעולם, קיין איינציגע מענטשן האבן געוואוסט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. כגון, חנוך, ומתושלח, נח, שם ועבר. אזוי זאגט דער רמב"ם. כ'ווייס נישט וויפיל בילד ס'איז דעמאלטס איז געווען מיליאנען מענטשן מסתמא איז דארט וואס זיי זאגן איז אמאל נישט געווען. חז"ל זאגן דאך עס איז געווען דארטן זמן בית המקדש גאר הויעכע מיליאנען מיליאנען מענטשן. אבער על כל פנים וויפיל ס'איז דעמאלטס געווען זיכער מער ווי א מיליאן מענטשן. און צווישן זיי איז נאר געווען יחידים ווי חנוך און מתושלח און נח שם ועבר וואס זיי האבן געוואוסט ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. ועל דרך זה היה העולם הולך ומתגלגל עד שנולד עמודו של עולם והוא אברהם אבינו, אזוי איז געווארן א ירידת הדורות און ס'איז געווארן שוואכער און שוואכער, קיינער ווייסט נישט אז ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, נאר איינציגע מענטשן, און ווער האט געמאכט א מהפכה אז מ'זאל מגלה זיין אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, נישט בלויז יחידים, נאר אסאך מער, אסאך מענטשן זאלן דאס וויסן, דער עמודו של עולם, אברהם אבינו. זאגט דער רמב"ם כיוון שנגמר איתן זה, דער איתן האזרחי אברהם אבינו איז אנטוויקלט געווארן, התחיל לשוטט בדעתו האט אנגעהויבן ארומצושוועבן אין זיין דעת, ווי קומט ער נאך א קליינטשיק אינגעלע געווען, והתחיל לחשוב ביום ובלילה האט אנגעהויבן צו טראכטן טאג און נאכט, והיה תמיה ער האט זיך געוואונדערט, איך אפשר שיהיה הגלגל הזה נוהג תמיד, דער גלגל האלט אין איין דער זיך דרייען, מחלוקת די גמרא, די מזלות דרייען זיך, די וועלט דרייט זיך, אלעס דרייט זיך, ס'איז נישט שטיל, שטייט נישט אויף איין פלאץ. די זון גייט שיינט אויף, די זון גייט אונטער, די שטערנס לייכטן מיט אזא מרחק, מיט אזא מיט אזא שטארקייט פון אזוי ווייט פון כ'ווייס נישט פון וויפיל לייט יערס אוועק. וואס ווער האט דאס געמאכט? קען דען זיין אז דאס איז פון זיך אליין? ולא יהיה לו מנהיג, ומי יסבב אותו, ס'איז נישטא ווער ס'זאל דאס פירן און ווער ס'זאל דאס ארומדרייען ארום, כי אי אפשר שיסבב את עצמו, א קליינערע חיה, א מילעכל, קען זיך נישט דרייען אליין, מוז זיין דער ווינט דרייט עס, אדער א בהמה דרייט עס, אדער א מענטש דרייט עס, אזעלכע וואונדערליכע גרויסע באשעפענישן האלט זיך אין איין דרייען, און ווער טוט עס? ולא היה לו מלמד ולא מודיע דבר, נישט געהאט ווער ס'זאל אים לערנען, און ווער ס'זאל אים מודיע זיין, אלא נשקע בעיר כשדים בין עובדי כוכבים הטיפשים, ער איז געווען משוקע אין אור כשדים צווישן די געצן דינערס די נאראנים, ואביו ואמו וכל העם עובדי כוכבים זיין טאטע זיין מאמע דאס גאנצע פאלק איז געווען געצן דינערס, והוא עובד עמהם, דער קליינער אברהמ'עלע דינט די עבודה זרה גלייך ווי זיי, ער ווייסט נישט פון קיין בעסערס. ולבו משוטט ומבין אין זיין הארץ זאגט דער הייליגער רמב"ם שוועבט און פארשטייט און פארשט עד שהשיג דרך האמת והבין קו הצדק שכל העולם טועים ביז ער איז דערגאנגען דעם אמת אז די גאנצע וועלט לעבט אין א טעות ודבר שגרם להם לטעות זה שעובדים את הכוכבים ואת הצורות עד שאבד האמת מדעתם. אברהם העברי, די גאנצע וועלט איז פון איין זייט און אברהם אבינו איז פון די אנדערע זייט. ובן ארבעים שנה הכיר אברהם את בוראו, דער ראב"ד זאגט עס שטייט אין אגדה דריי יאר עקב ששבק במקומו כבנין עקב. דער כסף משנה זאגט שוין אז תחילת הכרה געווען ביי דריי יאר די גמר הכרה געווען ביי די בן שנים, על כל פנים זאגט דער רמב"ם ער האט מכיר געווען אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט. און כיוון שהכיר וידע, יעצט אז ער איז מכיר אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, האלט ער נישט בלויז דעם סוד צו זיך, נאר דעם רזא דאחד, דעם סוד פון יחודו יתברך גייט ער מגלה זיין פאר די גאנצע וועלט. התחיל להשיב תשובות על בני אור כשדים, ער האט אנגעהויבן צו האלטן וויכוחים debates מיט די מענטשן פון אור כשדים, ולערוך דין עמהם, און ער האלט מיט זיי וויכוחים ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה, עטס גייטס אין א פאלשן וועג, און האט צעבראכן זייערע צלמים, ער האט אנגעהויבן מודיע זיין פארן פאלק שאין ראוי לעבוד אלא לאלקי העולם, ולא ראוי להשתחוות ולהקריב ולנסך, כדי שיכירוהו כל הברואים הבאים. אז ס'איז נאר דא איין בורא עולם וואס אים דארף מען דינען, כדי אלע נבראים זאלן אנערקענען אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און וראוי לאבד, ס'איז ראוי צו פארלירן, צעברעכן און פארניכטן די אלע תפילות, כדי די זאל נישט לעבן אזא טעות ווי זיי האבן געמיינט אז דאס איז א גאט א געטשקע. כיון שגבר עליהם בראיותיו, געהאט וויכוחים און האט זיך געשטארקט מיט זיינע ראיות, האט דער מלך אים געוואלט הרג'ענען, איז געשען א נס, ער איז ארויסגעגאנגען קיין חרן. ברענגט נישט באריכות דער רמב"ם דער ענין, באקאנט דער הייליגער רמב"ן האט געהאט א וויכוח אין פראנט פונעם קעניג דארטן פון ספרד, און אוודאי האט ער זיי מנצח געווען, מ'האט אים געוואלט הרג'נען, דער מלך האט געזאגט ער האט קיינמאל נישט געזען א, ער איז געווען אויך א נוצרי, אז א מענטש זאל נישט זיין ריכטיג, זאל נישט זיין אמת און ער זאל זיין אזוי גוט טענה'ן, אזוי האט דער מלך געזאגט, על כל פנים האט ער געדארפט אנטלויפן ווייל מ'האט אים געוואלט הרג'נען, דער הייליגער רמב"ן, אזוי איז זיך איבערגעחזרט די היסטאריע, איז אזוי איז אברהם אבינו התחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם איז ער מודיע אז יש שם אלוקה אחד לכל העולם איז דא איין באשעפער פאר די גאנצע וועלט ולו ראוי לעבוד און נאר אים דארף מען דינען. והיה מהלך וקורא ומקבץ העם מעיר לעיר וממלכה לממלכה. אברהם אבינו זיצט נישט אין זיינע ד' אמות, נאר ער גייט פון איין ארט צום אנדערן, פון איין שטאט צום אנדערן, פון איין קעניגרייך צום אנדערן קעניגרייך, און ער טוט צונויפזאמלען מענטשן, און ער פראקלאמירט, ס'איז נישט געווען דעמאלטס די טעכנאלאגיע ווי היינט, די טעלעפאן מיט די מיט די רעדיא מיט די אלע זאכן, נאר ער איז געגאנגען פשוט פון ארט צו ארט, ביז ער איז אנגעקומען קיין ארץ כנען, והוא קורא און ער פראקלאמירט אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, שנאמר, ויקרא שם בשם השם קל עולם. וכיון שהיו העם מתקבצין אליו, דאס פאלק איז זיך צונויפגעקומען, און מען האט אים געפרעגט על דבריו, האט ער מודיע געווען פאר יעדן איינעם, זאגט דער רמב"ם, לכל אחד ואחד, נישט בלויז בכלליות, ער האט זיך נישט באגעניגנט מיט דעם זיי האלט דרשות פאר בכלליות, ער האט פאר יעדן איינעם באזונדער מודיע געווען כפי דעתו, זיך אראפגעלאזט פאר יעדן איינעם בפרטיות, ביז ער האט אים מחזיר געווען לדרך האמת, ביז ס'האט זיך צו אים צונויפגעזאמלט אלפים ורבבות, והם אנשי בית אברהם. ושתל בלבם, און ער האט אין זייערע הערצער איינגעפלאנצט העיקר הגדול הזה, אז ס'דא איין באשעפער אויף די וועלט, וחיבר בו ספרים, והודיעו ליצחק בנו. ס'איז דא די ארבע מאות פרקים של אברהם עבודה זרה פון אברהם אבינו זאגט די גמרא, און האט מודיע געווען צו זיין זון יצחק, און יצחק איז אויך געטון די זעלביגע זאך, וישב יצחק מלמד און מזהיר איז אויך געווארן א ראש ישיבה, נישט בלויז ראש ישיבה פאר תלמידים בני עליה, נאר אויך מודיע פאר מענטשן וואס ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט פאר עובדי עבודה זרה, און יצחק איז דאס מודיע פאר יעקב, ומינהו האט אים ממנה געווען ער זאל זיין מלמד, און ער איז געווען א מלמד, אזוי שטייט מעולם לא פסקו שיעורים אבותינו יהיו מאברהם זקן ויש משיב יצחק זקן ויש יעקב, ומחזיר כל ענווים אליו. יעקב אבינו לימד בניו כולם, אברהם און יצחק האבן דאך געהאט אלס ישמעאל קינדער, און ישמעאל זאגט אברהם, עשו ביי יעקב, יצחק, און יעקב אבינו האט געהאט אלע קינדער צדיקים והבדיל לוי, און צווישן די קינדער האט ער לוי געמאכט פאר ראש ישיבה, ומינהו ראש, והושיבו בישיבה ללמד דרך השם ולשמור מצוות אברהם, און ער האט געהייסן זיינע קינדער וציוה את בניו זאגט דער רמב"ם שלא יפסיקו מבני לוי ממונה אחר ממונה כדי שלא תשכח הלימוד, אלעמאל איז געווען פון שבט לוי דור אחר דור איז אלעס געווען ראש ישיבה די גמרא זאגט חזון יומא אז לא אשכח סבא מרבנן זאל פסק'ענען שאלות אדער פון לוי אדער פון יששכר. יואל משפטיך ליעקב ותורתך לישראל דאס ברענגט די גמרא אין פסוק יג. והיה הדבר הולך ומתגבר בבני יעקב וברבים עליהם ונעשית בעולם אומה שיודעת את השם. ס'איז געווארן אלץ שטארקער און שטארקער. און די בני יעקב און ווייטער מיט די נעלם אליין איז געווארן א פאלק, א גאנצע פאלק וואס האט געוואוסט ס'איז דא א באשעפער. שטאט וואס ביז יעצט איז געווען פאר אברהם אבינו נאר יחידים. זיי האבן געוויסט ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט, כגון חנוך וואס ס'שטייט ותחוך שם ואלה זאגט דער רמב ם, אצינד איז געווארן א גאנצע פאלק וואס ווייסט אז ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. אבער זאגט דער רמב ם, עד שהלכו הימים לישראל במצרים, אידן האבן געוואוינט אין מצרים נישט איין יאר, נישט צוויי יאר, נישט צען יאר, נישט הונדערט יאר, 210 יאר, וחזרו ללמוד מעשיהם ולעבוד כוכבים כמותם, שטאטס אידן זאלן משפיע זיין אויף די גויים אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, איז נעבעך געווארן פארקערט, אידן האבן זיך אפגעלערנט פון די גויים, און זיי האבן אנגעהויבן צו דינען עבודה זרה אזוי ווי די גויים, גוי מקרב גוי, חוץ משבט לוי שעמד במצוות אבות, איין איינציגע שבט לוי זענען געבליבן געהאלטן זיך ביי די הייליגע מסורה, ומעולם לא עבד שבט לוי עבודת כוכבים, שבט לוי האט קיינמאל נישט געדינט קיין עבודה זרה, וכמעט קט היה עיקר שרשו של אברהם נעקר, ס'האט נישט געפעלט קיין סך אז דער יסוד פון אברהם אבינו וואס איז נקודת האמונה אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט האט געהאלטן חלילה ביי אויסגעריסן ווערן, נעקר זאגט דער רמב ם, ס'איז כמעט נעקר געווארן. וחוזרים בני יעקב לטעות העולם וטעותם די בני יעקב האבן זיך געבלאנדזשעט אין די זעלבע טעות פון די גויים פון עבודה זרה. נאר אם אהבת השם אותנו ומשמרו את השבועה לאברהם אבינו עשה משה רבינו רבן של כל הנביאים ושלחו, האט דער אייבערשטער געמאכט אברהם אבינו מפגין זיין אהבה צו אונז, און ווייל ער האט געהאלטן די שבועה צו אברהם אבינו וואס האט צוגעזאגט צו זיין יציאת מצרים אידן וועלן זיין א פאלק, האט ער געמאכט משה רבינו דעם רבי'ן פון אלע נביאים האט אים געשיקט, כיוון שנתנבא משה רבינו ובחר השם ישראל לנחלה, הכתירם במצוות, והודיעם דרך עבודתו, ומה יהיה משפט עבודת כוכבים וכל התועים אחריה, און דאס פאנגט אן דער רמב ם אן פרק ב' אין הלכות עבודה זרה, זעט מען דא אז ס'איז געווען א בחינה ממש גוי מקרב גוי, אזא בחינה ווי ס'איז געווען פאר אברהם אבינו, אזוי האט עס געהאלטן. אז ממש אידן האבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, זיי האבן גלייך געדינט עבודה זרה. און יעצט דער זמן ווען מ'גייט ארויס פון אט די קליפת מצרים, איז די זמן המסוגל ביותר מ'זאל קענען זיך צוריק כאפן און צוריק גיין ווי ווייט מ'האלט, ערגער ווי מצרים איז מען נישט, און אפילו חלילה יא, שטייט אין חזל אפילו בשער הנון נאך מתן תורה. קען מען אפילו פון שער הנון אויך ארויסקומען אזוי זאל יאכל להתמהמה, אבער דאס איז אלץ נאר פאר מתן תורה, אבער נאך מתן תורה איז אפילו פון שער הנון קען מען זיך אויך ארויסדרייען, אזוי שטייט אין אור החיים הקדוש און נאך און נאך אפשר נאך אין ארי הקדוש. איז טראצדעם וואס ס'שטייט דאך אין ספרים יעצט איז זמנים פון תענית, אף על פי כן איז אין די ימי שובבים, די וואך איז שוין דער שבת, חמישה עשר בשבט, אבער אין די אנדערע יארן דער חמישה עשר בשבט איז אין די וואכן איז טאר מען נישט פאסטן, כאטש עס איז ימי השובבים. עס ווערט באטראכט אלס א יומא דפגרא. פארוואס? ווי איז די מקור? ווייל אין די משנה איז דאך דא די ארבעה ראש השנים, און איינע פון די ראש השנים איז אחד בשבט וואס די בית שמאי און די בית הלל איז חמישה עשר בשבט און מען פסק'ענט ווי די בית הלל. שטייט אין ראשונים אז דער ראש השנה פון חמישה עשר בשבט איז די זעלביגע ווי אלע אנדערע ראש השנות, און ס'איז א יום טוב און מ'טאר נישט פאסטן. דער חידוש איז א תשובה פון רבינו גרשון מאור הגולה נשמתו עדן. שאלות ותשובות פון רבינו גרשון מאור הגולה סימן י ד, וואס ווערט געבראכט אין תשובות מהר"ם מרוטנבורג. וששאלתם, עטס האטס געפרעגט, ציבור וואס האבן געוואלט גוזר תענית זיין בית ה' בית, און זיי האבן פוגע געווען דעם ערשטן תענית חמישה עשר בשבט, דער ערשטער תענית פון בית ה' בית איז גאר חמישה עשר בשבט, צי דארף מען חושש זיין וויבאלד חמישה עשר בשבט איז ראש השנה טאר מען נישט פאסטן, זאל מען דוחה זיין דעם תענית אדער נישט? האט געענטפערט דער רבינו גרשון מאור הגולה, כך דעתי נוטה, אז דער תענית ווערט נדחה לשבת הבאה, יא, מען זאל אפשטופן דעם תענית נעקסטע וואך מאנטאג, און מען זאל נישט קובע קיין תענית חמישה עשר בשבט, פארוואס? דלא מצינו תענית בראש השנה כלל, ווי האסטו געהערט ראש השנה זאל מען פאסטן? די משנה זאגט ארבעה ראשי שנים הם, און אז די משנה רעכנט אויס פיר ראש השנה'ס, איז פונקט ווי די אלע אנדערע דריי ראש השנה'ס טאר מען נישט פאסטן, איז אויך דער פערדע ראש השנה חמישה עשר בשבט טאר מען אויך נישט פאסטן, הגם. די אנדערע ראש השנות איז פשטות חשוב'ערע ראש השנות, אבער שטייט צוזאמען האט עס דער זעלבער דין ווי די אנדערע דריי ראש השנות. און ער ברענגט א ראיה רבינו גרשון, אין גמרא מועד קטן שטייט עשר נטיעות מיט ערבה מיט ניסוך המים איז הלכה למשה מסיני, ברענגט דארט די גמרא אין מועד קטן אז די הלכה פון אז מ'האט לגבי תוספת שביעית אז ילדה א יונגע בוים מעג מען אנפלאנצן תוך ל' יום פאר שביעית און א אלטע בוים איז אסור, איז בזמן שבית נאר בזמן שבית המקדש קיים, אבער בזמן שאין בית המקדש קיים נישט, פארוואס? ווייל כיון דגמירי בהדי הדדי ילפינן מהדדי, שטייט צוזאמען די הלכה דארט פון תוספת שביעית מיט ניסוך המים, און פונקט ווי ניסוך המים איז נאר ווען ס'איז זמן שבית המקדש קיים, איז די אנדערע דין אויך נאר ווען ס'איז זמן שבית המקדש קיים. היינט זאגט דער רבינו גרשון אז חמשה עשר בשבט ראש השנה לאילנות ווערט אויסגערעכנט צוזאמען מיט די אנדערע ראש השנות, האט עס די זעלבע דין ווי די אנדערע ראש השנות. מען טאר נישט פאסטן די אנדערע דריי ראש השנות, טאר מען נישט פאסטן חמשה עשר בשבט אויך נישט. עד כדי כך, שטייט אין אזוי ווערט געפסקנט אין שולחן ערוך, א ציבור וואס וויל גוזר תענית זיין, שטייט אין הלכות תענית סימן תקע"ב סעיף ג', בית ה' בית, און ס'האט פוגם געווען דעם תענית חמשה עשר בשבט, ווערט עס נדחה דער תענית לשבת הבאה, כדי מען זאל נישט גוזר תענית זיין חמשה עשר בשבט, שיהיה ראש השנה לאילנות. בית יוסף מדייק, און ס'ווערט געבראכט דארט אין רמ"א אין הלכות תענית, אויב מ'האט אבער אנגעהויבן צו פאסטן אין מפסיקים, אזוי ווי ראש חודש אין חול המועד. נישט בלויז אז א תענית יארצייט טאר מען נישט פאסטן חמשה עשר בשבט, נאר אפילו א חתן ביום חופתו, שטייט אין מגן אברהם סימן תקע"ג סעיף קטן א', פאסט נישט קיין חתן ביום חופתו אויב ס'געפאלט זיך די יום חופתו חמשה עשר בשבט. כאטש ווען ס'געפאלט זיך אין חודש ניסן פאסט ער יא דער חתן, ווייל דאס איז נאר א מנהג זאגט דער מגן אברהם. אבער חמשה עשר בשבט וואס ווערט דערמאנט אין די גמרא אז ס'איז א יום טוב, אין מתענין, ווי שטייט עס אין די גמרא אז חמשה עשר בשבט איז א יום טוב? אז ס'שטייט אין די גמרא חמשה עשר בשבט איז ראש השנה לאילנות, זאגט דאך דער רבינו גרשון אז ס'זעהט אז ס'איז מסתבר אז דער חמשה עשר בשבט איז אזוי ווי די אנדערע ראש השנות, טארסט נישט פאסטן די אנדערע ראש השנות טארסטו נישט פאסטן חמשה עשר בשבט אויך נישט, פרעגט זיך די קשיא, ראש השנה טאר מען נישט פאסטן? דא דריי שיטות, אין ראשונים און גאונים, דא א דעה מען טאר נישט, דא א דעה מען מעג, דא א דעה אז ס'איז א מצוה צו פאסטן ראש השנה, עשרת ימי תשובה. אבער די הלכה שטייט דאך אין שולחן ערוך אז מ'זאל נישט פאסטן ראש השנה, ממילא טאר מען נישט פאסטן, ווי מ'טאר נישט פאסטן אחד בתשרי, טאר מען נישט פאסטן חמשה עשר בשבט, אזוי זאגט דער רבינו גרשון, רבינו גרשון האלט אז מ'טאר נישט פאסטן ראש השנה. איז באמת דא א בפירוש'ע פסוק, דער פסוק זאגט, לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים וגומר כי קדוש היום לאדונינו. נו ווי קען זיין אזעלכע שיטות וואס זיי האלטן אז מ'טאר אז מען מעג פאסטן ראש השנה, און אנדערע גאר זאגן אז ס'איז גאר א מצוה צו פאסטן ראש השנה. איז לכאורה אז ס'איז דא א פסוק אז מען זאל עסן ראש השנה, נו אויב אחד בתשרי מעג מען עסן, כאטשיג ס'איז דער ריכטיגער ראש השנה וואס מען טאר נישט טון קיין מלאכה, איז קל וחומר חמשה עשר בשבט אז מען טאר נישט פאסטן אז מען דארף עסן. ניין פארקערט, אויב איך זאג אז מען דארף עסן ראש השנה, נו קען איך זאגן ראש השנה אויך, אבער לויט די קדמונים וואס זאגן אז אפילו ראש השנה מעג מען פאסטן, אחד בתשרי איז קל וחומר אז מען מעג פאסטן חמשה עשר בשבט. אבער די שאלה איז וואס טוען טאקע די גאונים, ס'איז גרויסע ראשונים, נאך פאר די ראשונים, דאס הייסט די גאונים, איז דא אסאך גאונים וואס זיי האלטן אז מען מעג פאסטן ראש השנה. וואס לויט זיי, אויב מען מעג פאסטן ראש השנה איז קל וחומר מען מעג פאסטן חמשה עשר בשבט, אבער וואס טוהן זיי מיט דעם פסוק לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים כי קדוש היום לאדונינו? איז דער ראגאטשאווער גאון א מורא'דיגע פשט, זאגט ער אין מפענח צום סוף מפענח, די משנה זאגט אין מסכת תענית אז מען טאר נישט גוזר זיין קיין תענית ראש השנה, חנוכה און פורים, אבער אם התחילו אין מפסיקין. איז לויט רש"י און די אנדערע ראשונים איז די פשט אז מען טאר נישט לכתחילה גוזר תענית זיין ראש חודש, אבער אז מען האט אנגעהויבן צו פאסטן איז אין מפסיקין. וויפיל הייסט התחלה? זאגט די גמרא אין תענית, רב אחא זאגט דריי און רב אסי זאגט איינס, רב אחא אמר שלש רב אסי אמר אחת. איז לויט רש"י און די אנדערע ראשונים פשט אזוי, אז מען האט שוין געפאסט לאמיר זאגן בית ה' בית, און יעצט דער פערדע תענית שבעתא ס'איז דא ביי תענית, נישטא קיין רעדן ווי האט מען געפאסט דרייצן תעניתים, איז אויב מ'האט שוין געפאסט דריי תעניתים און יעצט דער פערדע תענית געפאלט זיך ראש חודש ראש חודש אדער חנוכה פורים איז אין מפסיקין. נאך איינמאל אפילו מ'האט נאר געפאסט איין תענית בית און דער צווייטע תענית ה'. איז ראש חודש, אדער חנוכה פורים איז איין טאג, און איז חידי עין מפסידין. אזוי קומט אויס לויט רשי. אין רמב"ם שטייט אנדערש פשט. אין רמב"ם שטייט אז אויב מ'האט ראש חודש אנגעהויבן צו פאסטן, מ'רעדט פונעם זעלבן טאג, איז אם מתחילים אין מפסיקין. מ'רעדט נישט פון פריערדיגע תעניתים, אין זעלבן טאג. און וואס מיינט לויטן רמב"ם שלש אדער אחת, דריי שעה אדער איין שעה? האסט שוין געפאסט דריי שעה אין טאג ראש חודש, זאלסטו שוין נישט אויפהערן. וואס עפעס דריי שעה? וואס האט צו טון דריי שעה? וואס איז דריי שעה? פיר שעה? וואס איז די נפקא מינה? איז לויטן רמב"ם זאגט דער ראגאטשאווער איז די פשט אין די גמרא, אין די משנה אין די גמרא, מען רעדט נישט פון חנוכה פורים, לויט רש"י גייט דארט שטייט דארט צוזאמען, נישט גוזר תענית נישט ראש חודש נישט חנוכה נישט פורים אם מתחילים אין מפסיקין, איז משמעות עס גייט אויף חנוכה פורים אויך. אבער לויטן רמב"ם זאגט דער ראגאטשאווער רעדט מען נאר פון ראש חודש. וואס עפעס ראש חודש אנדערש ווי חנוכה פורים? ראש חודש איז תלוי אין קידוש בית דין. כל זמן בית דין האט נישט מקדש געווען די חודש האט מען געמעגט פאסטן. ממילא אז מען האט אנגעהויבן בהיתר איז אין מפסיקין, ווייל כל זמן בית דין איז נישט מקדש די חודש מעג מען פאסטן. פארשטייט מען זייער גוט וואס רב אחא אין די גמרא תענית י"ח זאגט אז אויב מען האט אנגעהויבן צו פאסטן דריי שעה מעג מען שוין ענדיגן די תענית, וואס עפעס דריי שעה? נאר די גמרא ראש השנה דף ל' שטייט אז רוב מאל זענען עדי קידוש החודש נישט געקומען פאר מ'האט מקריב געווען די תמיד של שחר. דער תמיד של שחר האט מען אלעמאל מקריב געווען אין די ערשטע ד' שעות. ממילא אז מ'האט אנגעהויבן בהיתר איידער די עדים זענען ראוי צו קומען, איז אין מפסיקין. דאס איז פשט אז מ'האט שוין אנגעהויבן צו פאסטן די ערשטע דריי שעה, וואס די ערשטע דריי שעה מעג מען דאך פאסטן ווייל מ'האט דאך נאכנישט מקדש געווען דער חודש, איז אם מתחילים אין מפסיקין. היינט פארשטייט מען זייער רעכט די שיטת הדומם. וואס טוען זיי מיט דעם פסוק? די גוים זיי זאגן מען מעג פאסטן ראש השנה, איז דאך א בפירוש'ער פסוק לכו אכלו משמנים ושתו ממתקים וכו' כי קדוש היום לאדונינו. זאגט דער ראגאטשאווער פון דעם פסוק וועט נישט זיין קיין קשיא אויף די גוים, ס'מוז זיין א ראיה ווי אזוי באמת טאר מען נישט פאסטן ראש השנה. סיי צוליב ראש חודש און סיי צוליב ראש השנה. אבער ראש חודש איז דאך דער דין אם מתחילים אין מפסיקין. אז מ'האט אנגעהויבן בהיתר מעג מען ווייטער ממשיך זיין צו פאסטן. אזוי קומט אויס לויטן רמב"ם פירוש המשניות. אבער דאס איז בלויז ווען חודש אלול איז חסר. אז חודש אלול איז 29 טעג, און ראש חודש תשרי ראש השנה איז יום ל'. און אזוי איז טאקע באמת מימות עזרא ואילך לא מצינו אלול מעובר. פון די טעג פון אלול פון עזרא הסופר און ווייטער איז קיינמאל נישט געווען אלול מלא, איז אלעמאל אלול כ"ט ימים, און יום ל' בחודש אלול איז ראש השנה ראש חודש תשרי. איז די הלכה אז מען דארף מקדש זיין, בית דין דארף מקדש זיין, ווייל אויב דער חודש איז חסר, ראש חודש איז יום ל', דארף בית דין מקדש זיין ראש חודש. ווי איז אבער ווען אלול איז מעובר? היינט איז נישט אלול, אבער וואלט געווען אלול מעובר, עס וואלט עס קען דאך זיין אמאל אז אלול זאל זיין מעובר, אז ס'איז געווען עדי קידוש החודש, איז דאך אלול דרייסיג טעג, און די איין און דרייסיגסטע טאג איז ערשט ראש חודש תשרי, דעמאלטס איז די הלכה אז בית דין איז נישט מקדש יום ל"א, פארוואס? שכבר קידשו שמים, אזוי זאגט די משנה ראש השנה כ"ד, אז אויב. דער חודש איז געווען מעובר, איז דער בית דין נישט מקדש דעם יום ל"א, ווייל אטאמאטיש איז עס שוין מקודש פון הימל. פארוואס? ווייל עס קען דאך נישט זיין ראש חודש אדער ל' אדער ל"א. ל"א איז שוין דאס לעצטע, עס איז נישטא קיין ל"ב. ממילא זאגט די משנה אז אויב דער חודש איז געווען מלא, און ראש חודש איז יום ל"א, האט בית דין אינגאנצן נישט מקדש געווען דעם חודש, ווייל מ'האט שכבר קידשו שמים, מ'האט עס שוין פון הימל מקדש געווען. און דעמאלס טאר מען נישט פאסטן ראש השנה. ווייל אויב ס'איז נישט מעובר, ס'איז כ"ט, איז יום ל' ווילאנג בית דין איז נאכנישט געקומען, עדים נאכנישט געקומען פארן בית דין, און בית דין האט נישט מקדש געווען די חודש, איז נאכנישט ראש חודש, מעג מען פאסטן. און ממילא איז אויב מ'האט שוין די ערשטע דריי שעה געפאסט בהיתר, איז אם מתחילים אין מפסיקין. אבער אויב ראש חודש איז יום ל"א, איז שכבר קידשו שמים, איז דאך דארף מען דאך מער זיך מקדש זיין, טאר מען שוין נישט פאסטן פון אינדערפרי. איז דאס איז פשט אין פסוק? דאס האט ער געזאגט פאר די עולי הגולה דארט ביי עזרא און נחמיה, לכו אכלו משמנים וגומר, כי קדוש היום לאדונינו, וואס הייסט קדוש היום לאדונינו? די זעלבע לשון פון די משנה אין די משנה אין ראש השנה, שכבר קידשו שמים, ס'איז שוין קדוש היום לאדונינו, און ממילא טאר מען נישט פאסטן, ווייל יענע אלול. איז געווען מעובד. ווען חזל זאגן מימות עזרא ואילך לא מצינו אלול מעובד שטייט אין רש"י אין ביעה ו' און תוס' ראש השנה י"ט, רעדט מען פון יענע אלול וואס איז געווען בימי עזרא. דעמאלטס איז געווען ראש השנה יום ל"א און אלול געווען מעובד. און זאגט יעצט דער פסוק אז עטס טארטס נישט פאסטן, עטס דארפטס עסן, ווייל כי קדוש היום לאדונינו, ווייל דער באשעפער האט שוין געהייליגט דעם טאג, ווייל ס'איז כבר קדשהו שמים, און מען דארף נישט האבן קיין קידוש החודש דא למטה בבית דין של מטה. און דאס איז דווקא נישט קיין קשיא אויף די גוים, פארקערט ס'איז א ראיה צו די גוים, ווייל אלול איז געווען מעובד קדוש היום לאדונינו, דעם האט מען אונז געזאגט אז מ'טאר נישט פאסטן. אבער ווען אלול איז חסר און בימי עזרא ואילך איז קיינמאל אלול נישט געווען מעובד איז אלעמאל געווען חסר, יעמאלט איז פארקערט פאסט מען יא, מעג מען יא פאסטן ראש השנה. איז דא די גאונים ווי דערמאנט אז מ'מעג פאסטן ראש השנה, מעג מען אוודאי פאסטן ראש השנה אחד בתשרי, מעג מען אוודאי פאסטן חמשה עשר בשבט, אבער היות די הלכה איז דאך נישט אזוי ווי די גאונים, אונז פסק'ען מען טאר נישט פאסטן ראש השנה, איז זאגט יעצט דער רבינו גרשון אז וויבאלד ס'איז אויסגערעכנט די ד' חדשים ראש השנה צווישן זיי אויך חמשה עשר בשבט, טאר מען חמשה עשר בשבט אויך נישט. א דבר פלא שטייט, איך האב דא געזען ברענגען א כתב יד פון טשארטקובער רב סטאלעניו, דער זון פון רבי דוד משה פון טשארטקוב, געזען ברענגען עס איז די געדרוקטער א כתב יד אין א קובץ אות נדברי וויזשניץ גיליון 85, אז דער איז א כתב יד פון הייליגן ישראל טשארטקובער וואס ער ברענגט א דבר פלא. מנהג העולם איז אז מען עסט פירות חמשה עשר בשבט, דאס איז יום ראש השנה לאילנות כדברי בית הלל, איז אבער געווען איינער פון די צדיקים וואס האט זיך געפירט כשיטת בית שמאי, בית שמאי האלטן אז ווען איז חמשה עשר בשבט ווען איז ראש השנה לאילנות אחד בשבט, נישט חמשה עשר בשבט, ברענגט ער דארט א כתב יד אז ר' ישראל טשארטקובער האט געהערט פון זיין שווער ר' אברהם יעקב סאדיגערער, ער איז געווען א זון פון ר' דוד משה דער זון פון הייליגן ריזשינער, און ער איז געווען א איידעם ביי זיין פעטער ר' אברהם יעקב סאדיגערער דער ממלא מקום פון הייליגן ריזשינער. אז דער שווער ר' אברהם יעקב דערציילט אז דער הייליגער בארדיטשובער איז ר' לייב יצחק פון בארדיטשוב איז זיין מנהג געווען ער האט געגעסן פירות ראש חודש שבט כשיטת בית שמאי, האט דער סאדיגערער געזאגט ר' אברהם יעקב פארוואס האט ער געגעסן ווי דער בית שמאי? די הלכה איז דאך כבית הלל. ווייל דאס איז די הלכה צו בית הלל, ווייל בית שמאי איז מעולם המחשבה און בית הלל איז מעולם המעשה. אזוי זאגט ער, בית שמאי איז עולם המחשבה און בית הלל איז עולם המעשה. כ'וויל נאר דא צולייגן, באקאנט רב לעזער שאמיטי, איז דא א פשט, צוויי פשטים פארוואס די הלכה נישט ווי רב לעזער, אדער ווייל ער איז פון די בית שמאי, רב לעזער שאמיטי איז פון די בית שמאי, אדער ווייל מ'האט אים געלייגט אין חרם. און די ראשונים איז דא וואס זיי לערנען שאמיטי מיינט אז פון די בית שמאי. דא א רמב"ן אין יבמות פרעגט דאך וואס איז רב לעזער מער בית שמאי ווי בית הלל? וועמענס רבי איז געווען רב לעזער? רבי יוחנן בן זכאי, חמשה תלמידי יוחנן בן זכאי. און וועמענס תלמיד איז געווען רבי יוחנן בן זכאי? קיבל מהלל ומשמאי. און פארוואס איז עפעס רב לעזער שאמיטי א תלמיד פון שמאי? ער איז א תלמיד פון יוחנן בן זכאי, ער איז נוטראל, ער איז פון ביידע. זאגט דער רמב"ן, איך ווייס נישט רמב"ן צו אנדערע, אבער דער רמב"ן שטעלט זיך אין סוף ערשטן פרק יבמות, און זיי זאגן אז כאטש ער איז געווען א תלמיד יוחנן בן זכאי, איז געווען א תלמיד פון שמאי און הלל, ער האט אבער גע'פסק'נט על פי על פי בית שמאי. איז רבי לעזער שאמיטי. רבי לעזער אומר בתשרי נברא העולם, רבי יהושע אומר בניסן נברא העולם. היום הרת עולם זאגט מען אחד בתשרי, וואס לויט רבי לעזער איז נברא העולם. באשאפן געווארן די וועלט אחד בתשרי, שטייט דאך פון הייליגן אר"י הקדוש, הרת עולם מלשון הריון, מעוברת. די מחשבה פון באשעפער צו באשאפן די וועלט איז געווען אחד בתשרי, בפועל ווען איז די וועלט באשאפן געווארן? אחד בניסן. ר' לעזער שאמיטי פון בית שמאי איז בעולם המחשבה, איז באחד בתשרי נברא העולם, היום הרת עולם מלשון הריון. בית הלל זענען מעולם המעשה. מען געפינט אין דעם אין דעם ספרים רב לעזער די וואס האבן געלערנט אין פון נעכטיגן דף ווייסן אז די בית שמאי שיטה איז בשטר כל העומד לגבות כגבוי דמי אז דעריבער אויב ס'איז א שאלה ווער צו וועמען ס'באלאנגט די חפצים די נכסים איז איינגעפאלן א הויז און מען ווייסט נישט צו ס'באלאנגט צו די יורשים אדער צו דעם קונה וואס האט געקויפט און האט א שטר, איז לויט די בית שמאי דער וואס האט די שטר איז מוחזק, ווייל כל העומד לגבות כגבוי דמי, האט עס נאכנישט גובה געווען, בפועל ממש האט ער נאכנישט גובה געווען, אבער וויבאלד שוין עומד לגבות, איז נאך א בחי', ס'איז נאכנישט קיין עולם המעשה. האלט נאך אזוי, איז שוין כאילו נישט געגלויבט געווען. לויט די בית הלל איז נאר האט שוין געגלויבט דארט זיי איז עולם המעשה. די וועלט איז א עולם המעשה, איז די הלכה אזוי ווי בית שמאי איז עולם המחשבה. ברענגט ר' ישראל יוחנן טשורטקער זכותו יגן אז דער שווער דער אלטער סאדיגערער זכותו יגן האט געזאגט, הייליגע בארדיטשובער האבן צדיקים געזאגט געהאט נשמת רבי עקיבא. אזוי איז האט מען דאך געזאגט, עס שטייט דאך באקאנט דער קאזשניצער מגיד אין צוויי ערטער רופט ער דעם רבי'ן בארדיטשובער רב מורי ורבי אבער נישט געוואלט רופן רבי פארוואס ווייל רבי עקיבא'ס תלמידים נעבעך 24 האט נישט געטויגט. דא אסאך צו רעדן, נישט גערעדט דערפון אביסל די וואך. אז יעדער בארדיטשובער האט געהאט נשמת רבי עקיבא. רבי עקיבא איז דאך געווען בעולם המחשבה, די גמרא אין מנחות כ"ט, אז דער באשעפער האט געוויזן פאר משה רבינו מ'וועט נעבעך רבי עקיבא הרג'ענען במיתה משונה, מ'האט עס אויפגעהענגט בסלע בסלעים של ברזל, האט רבי עקיבא, האט משה רבינו געזאגט רבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה, וואס האט דער אייבערשטער געענטפערט, כך עלה לפני במחשבה, איז דא א פשט, ווייל די וועלט האט דער אייבערשטער געוואלט באשאפן מידת הדין, האט געזען די וועלט האט נישט קיין מידת הדין האט ער משנה געווען מידת הרחמים, אבער מיט צדיקים פירט זיך נאך דער אייבערשטער מידת הדין בבחינת מחשבה, על כל פנים איז רבי עקיבא פון עולם המחשבה, ברענגט דער טשורטקער אז דער שווער דער הייליגער סאדיגערער ר' ישראל אבן יעקב האט געזאגט אז בארדיטשובער האט זיך געפירט כבית שמאי, וויבאלד ער איז געווען עולם המחשבה ווייל ער איז געווען נשמת רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא איז מעולם המחשבה, כך עלה לפני במחשבה, און עולם המחשבה איז דאך בית שמאי, און ממילא האט ער אחד בשבט געגעסן פירות ראש חודש שבט כשיטת בית שמאי. עד כאן דברי קדשו פון סאדיגערער רבי'ן דער הייליגער זון פון הייליגן ריזשינער. פלא והפלא, כ'האב נישט געזען מעורר זיין אויף דעם, די גמרא ראש השנה י"ד שטייט, רבי עקיבא, די גמרא רעדט פון רבי עקיבא, האט געהאט א ספק וויאזוי די בית הלל האלטן, צו בית הלל האלטן אחד בשבט איז ראש השנה לאילנות אדער חמשה עשר בשבט, האט ער געגעבן צוויי איסורים דארטן ביי אתרוג, עיין שם בגמרא, א גאנצע סוגיא, זעהט מען דארטן, מען רעדט טאקע פון רבי עקיבא, נישט אז רבי עקיבא האט געהאלטן אזוי ווי די בית שמאי, נאר ווי דען, רבי עקיבא האט געהאט א ספק אין די בית הלל גופא, צו די בית הלל האלטן אז אחד בשבט איז ראש השנה אדער חמשה עשר בשבט. לעתיד לבוא וועט די וועלט זיין העכער, זיין בחינה פון עולם המחשבה, וועט זיין די הלכה כבית שמאי. פרעגט די וועלט א קשיא, און טאקע דערמאנט אז בית שמאי גייען נאך דעם בכח, נישט נאך דעם בפועל. דעם בכח, אפילו ס'איז נאכנישט בפועל, ס'איז נאך עולם המחשבה, א שטר העומד לקרות. אין די סוף מסכת עוקצין ברענגען זיי, די בית שמאי זאגן אז האניג הייסט א משקה אפילו ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען די משקה. עס האלט שוין ביי ארויסקומען, עס איז שוין אנגעווארעמט, עס האלט שוין ביי ארויס, לויט בית הלל הייסט עס שוין א משקה לגבי טומאה, טומאת משקה, ווען עס איז שוין נתרסק געווארן, בית שמאי האלטן בכח זאגן די ספרים, הייסט עס שוין אויך, כאטשיג נאכנישט בכח, עולם המחשבה. די גמרא אין ביעא דף ה', די סוגיא פון נולד, ביצה שנולדה ביום טוב, ברענגט די גמרא, איך זאג זייער בקיצור, דארט שטייט א ביצה שנולדה בראשון דארף מותר זיין אין יום טוב שני, ווייל אדער די ערשטע טאג יום טוב אדער די צווייטע טאג, אז ס'איז א ספק איז ממה נפשך אדער איז געבוירן געווארן ערשטע די ערשטע טאג יום טוב די צווייטע טאג א וואכן טאג, אויב די ערשטע טאג איז א וואכן טאג איז עס געבוירן געווארן בחול, ביצה שנולדה בחול איז מותר אין יום טוב, איז ביי אלע ימים טובים איז ביצה שנולדה בראשון מותרת בשני, ווייל ס'איז א ספיקא דיומא, חוץ ראש השנה. און אפילו ס'איז געבוירן געווארן ביום טוב ראשון של ראש השנה איז עס אסור ביום טוב שני, ווייל דארט איז עס אין קדושה, ממילא איז נישט קיין ספק ספיקא דיומא, נאר אזוי ווי היינט אין ארץ ישראל האלט מען דאך אויך צוויי טעג ראש השנה, איז ביצה שנולדה אין ערשטע טאג ראש השנה איז אסור צווייטע ראש השנה. וויל דאך די גמרא זאגן נאך איין דעה נאך רבה, טאקע פאר די תקנה פון רבי יוחנן בן זכאי וואס מ'האט געמאכט א תקנה אז מ'איז נישט מקבל קיין עדות החודש, מן המנחה למעלה, איז ער אותו היום קודם לכל, איז עס אין קדושה. אבער נאך די תקנה ווערט מען דארף געזאגט אז היינט האבן מיר נישט קיין בית מקדש, די גאנצע טעם פארוואס מ'איז נישט מקבל מן המנחה למעלה, ווייל די עדים זענען געקומען נאך מנחה, און נתקלקלו הלוויים בשיר, און מ'האט נישט געזאגט דעם שיר של ראש חודש, און ממילא שיר של ראש חודש ראש השנה, און ממילא האט מען געזאגט מ'איז נישט מקבל קיין עדות מן המנחה למעלה, און ממילא איז אותו היום קודם לכל איז עס אין קדושה. אבער היינט ווען מיר האבן נישט קיין בית המקדש איז דאך נישטא די גאנצע ענין פון שיר לעדה, ממילא איז מען יא מקבל מנחה למעלה. איז היינט אז כאטש מ'האלט צוויי טעג ראש השנה, איז ביצה שנולדה בראשון מותרת בשני, אזוי ווי ביי יעדע יום טוב, אן אנדערע מאן דאמר האלט ניין. אבער מהרה יבנה בית המקדש, דעמאלטס וועט דאך שוין ווייטער זיין ביצה שנולדה בראשון אסורה בשני, ווייל ווען ס'וועט דאך ווייטער זיין בית המקדש איז דאך אין מקבלין עדות. מן המנחה ולמעלה. אז זיי מקרב הייסט מן המנחה ולמעלה, איז דאך שוין אויב די צוויי טעג נישט קיין ספק נאר אוודאי, און ממילא אז איר זאגן היינט אז מ'האט נישט קיין בית המקדש א בית אשר נודע בראשון בתרת ושני, וועט מען זאגן ווען בית המקדש ווערט געבויעט מיינט עס נישט אז אויך בתרת, און מ'וועט נישט וויסן אז פאריאר איז נאכנישט געווען קיין בית המקדש איז עס טאקע געווען בתרת ווייל ס'איז צוויי קדושות ס'איז נישט קיין ספק, אבער יעצט אז ס'איז דא א בית המקדש איז עס שוין קדושה אחת איז עס אסור, האט מען געזאגט אז היינט טאר מען אויך נישט, אזוי זאגט די גמרא. פרעגט די וועלט, אז משיח וועט קומען זיין די הלכה ווי בית שמאי, עס וועט געבויט ווערן בית המקדש, וועט א בית שנולדה ביום טוב זיין אסור? ניין, עס וועט זיין מותר. פארוואס האלטן די בית שמאי בית שנולדה ביום טוב בית שמאי אומרים מותרים, בית הלל אומרים אסורים? אויב לעתיד לבוא וועט זיין די הלכה ווי בית שמאי, וואס זאגט די גמרא מהרה יבנה בית המקדש, און ממילא וועט דער בית שנולדה אין ערשטן ראש השנה זיין אסור, דער צווייטער טאג ראש השנה? ניין, אז מהרה יבנה בית המקדש איז אינגאנצן נישטא קיין איסור פון בית שנולדה ביום טוב. כפשוטו קען מען זאגן, זאגט דער אסטראווצער, אז די הלכה וועט זיין כבית שמאי נאר לחומרא, נישט לקולא, פארוואס היינט קען מען נישט, אבער לעתיד לבוא, היינט קען מען נישט זיין מחמיר, דארף מען מיקל זיין, אבער אויף א בית שנולדה ביום טוב אז די בית שמאי זענען מתיר, וועט זיין די הלכה ווי די בית הלל, אז איז לעתיד לבוא וועט מען מחמיר זיין, היינט איז מען מיקל לעתיד לבוא וועט מען מחמיר, לעתיד לבוא וועט זיין די הלכה, אבער זאגט ער מיט דעם ווארט, בית שמאי גייען נאך בכח, זאגט ער אזוי, דער אסטראווצער. בית שמאי האלטן נישט קיין ביצה, קיין מוקצה און קיין נולד. א בית שנולד ביום טוב איז מותר. שטייט אין מגן אברהם, נולד איז טאקע מותר. אבער דאס איז נאר ווען די איי איז געבוירן געווארן. אבער ווי איז אז די איי איז אינגאנצן נישט געווען פאר שבת, די גאנצע זאך איז געווארן יעצט אין שבת ויום טוב, איז עס א ריכטיגע נולד. מ'רעדט נישט פון קיין איי, ביי איי סתם א נולד. א יעדע נולד. א יעדע נולד וואס איז גאנץ, די איי האלט זיך שוין ביי געבוירן ווערן. ס'איז שוין בכח. ס'איז שוין געווען, ס'איז שוין דא די איי איז שוין פארטיג. די בית שמאי זאגן אז כל ביעא דמתילדא האידנא מאתמול גמרה לה, איז האלט שוין ביי געבוירן ווערן, ממילא נישטא, כאטשיג ס'איז נישט געבוירן געווארן ערשט אין יום טוב, אבער עס האט שוין געהאלטן ביי געבוירן ווערן פאר יום טוב, איז נישטא קיין איסור פון בית שנולד ביום טוב, איז ווייל די איי איז שוין געווען במעי התרנגולת, יום טוב איז נאר נתחדש געווארן א לידה, אבער נישט קיין נייע זאך, דער בכח איז שוין געווען פאר יום טוב, בית שמאי האלטן גייט נאך דער בכח, דער בכח איז נאך געווען ערב יום טוב. שבת ל' זאגט די גמרא עתידה אשה שתלד בכל יום שנאמר פרה ויולדת יחדיו, דאס איז פשוט פשט אין זעלבן טאג וואס זי וועט מולדת ווערן וועט זי האבן א קינד, ווי די גמרא זאגט אין בבא בתרא דף ט', ביי איוב שטייט והנה הבקר חורשות והאתונות רועים על ידיהם, זאגט די גמרא דער אייבערשטער האט מטעים געווען צו איוב מעין עולם הבא, זאגט רש"י, שטייט אין פסוק פרה ויולדת יחדיו, לעתיד לבוא וועט זיין הריון ולידה ביום אחד, זאגט די גמרא איוב האט דער אייבערשטער אזוי ווי דער אייבערשטער אים געגעבן אזעלכע גרויסע יסורים נאכדעם, איז פריער האט ער געהאט אז פון זיינע אייזלען זענען היינט געווארן מעוברת און אינעם זעלבן טאג האבן זיי געהאט קינדער, איז דאך דארט איז בזמן ווען משיח וועט קומען איז ביום החרישה, דעמאלטס וועט זיין וועט זיין די זריעה און די חרישה און די גידול, ס'וועט וואקסן, וועט דאך די לידה זיין ביום הריון אזוי ווי ס'איז געווען פארן חטא פון אדם הראשון, עלו למיטה שניים אדם וחוה וירדו ארבעה, ס'וועט זיין דער תיקון פון חטא אדם הראשון וועט זיין אזוי ווי פארן חטא, לעתיד לבוא זאגט דער אסטראווצער א זיסע כאפ און מאיר עיני חכמים, וועט אפילו לויט די בית שמאי זיין די ביצה שנולדה ביום טוב אסור, פארוואס? ווייל דער עיבור און די לידה זיין אין זעלבן טאג. ביי ווען איז ביצה שנולדה ביום טוב מותר זאגט דער מגן אברהם ווייל די ס'האט שוין געהאלטן ביי געבוירן ווערן נעכטן. דאס איז היינט ווען כל ביעא דמתילדא האידנא מאתמול גמרה לה. אבער ווען משיח וועט קומען וועט דאך זיין די עיבור און לידה אין זעלבן טאג וועלן דאך די בית שמאי אויך מודה זיין אז וואס אז ביצה שנולדה ביום טוב איז אסור. זאגט די גמרא מהרה יבנה בית המקדש, ממילא וועט מען דאך זאגן פאריאר וועט זיין מותר די ביצה שנולדה ביום א' ראש השנה וועט זיין מותר צווייטע שעה, האט מען גע'אסר'ט יעצט אויך, זאל זיין מהרה יבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן.